thina sileqa ukutshintsha izinto singatshintshwanga. Owona mthandazo onamandla ngulo mthandazo wokudlelana noThixo. Lo mthandazo ayingomthandazo osetelwa ixesha, ngumthandazo ongena amen. Ngulo mthandazo elithi izwi lenkosi thandazani ningayeki. Ngoba xa usithi amen ithetha ukuthi loo nto uyekile. Yile iBhayibhile ethi ke thandazani ngamaxesha onke. Uthi umbuzo wakho uthandaza kanjani ngamaxesha onke? Ekubeni ufune kusebenzile, ekubeni ufune kuncokole nabantu. Inhliziyo yakho mayihlale ikwisimo sokuthandaza. La mthandazo ngumthandazo wokukwenza, ngumthandazo wokukhupha ubuntu, ungene ubuthixo, ngumthandazo wokufellowshipha nomoya oyingcwele. Ayingomthandazo oya kuwo kuba unezicelo, ngumthandazo wokudlelana nokuthandana noThixo. Ngumthandazo wokuhlala phambi kobuso bukaThixo, ukuze obubuso ujongene nabo utshintshwe ufane nabo. Ngulo mthandazo owenza uMoses wathi ehleli namaSirayeli, kodwa esohlala phambi kobuso bukaThixo 40 days and 40 nights ejongene noThixo, encokola noThixo. Wathi xa esehle entabeni esiya kumaSirayeli angakwazi ukumjonga, ngoba uye wahlala phambi kobuso bukaThixo watshintsha. Ngulo mthandazo othi xa uthandaza kungadiliki iintaba eziphambi kwakho, kodwa umthandazo ukutshintsha, ukuze xa usithi gqi intaba phambi kwakho ingabothusi kodwa uyiqabele. Ngoba hayi zonke iintaba eziphambi kwakho zizawuthothuka, hayi yonke imililo ephambi kwakho izawucika, eminye imililo izawungena kuyo, ezinye iintaba kufuneka uziqabele. Ukuze ke ukulungele ukuqabela ezo ntaba, yiba ngumntu ohlala phambi kobuso benkosi, uzinikele emthandazweni, umthandazo wokutshintsha. Lo wathandazwa nguYesu phambi kokuba aye emnqamlezweni eGetsemane, kuthiwa ke wathandaza esithi bawo uba kunokwenzeka mayidlule kumlendela. Kuthiwa bafika i-angel, isithunywa sezulu samomeleza, ngoba kunyanzelekile efile. Lo mthandazo ngumthandazo wokukwenza, ngumthandazo wokukomeleza. Ngoba ezinye izinto kunyanzelekile zikwehlele, ezinye indlela kunyanzelekile udlule kuzo, kodwa uba awumelelanga uzawuphelela kuzo.